Hello, loite ho. Tunin This Is Not What I Expected kiti film hi ana sei kit u hite. A film kipat pat na chun pasal khat ana kimun, ama min chu ahile Jin ahi. Ama hi mihao tah businessman ahi. Ama hin restaurant khat jong anei in, hiche restaurant a chun leiset chunga dinga bu hon me hon them ho thil hon chu ane jin, tichun sun nilhum keikei in aum jin ahi. Ama hin athil neh ho hi ipi a kisem ham ti hi kholdohna teitei ding tin thil abol jin ahi. Nikhat five star hotel restaurant khat cho ding tin hung tan ahi. Hilai a hung lhung lhung a chun bongsa me neh ding ahin tundoh pi tauvin ahi. Jin in jong bongsa chu anen anen ahile adulou phat chun lunghang behseh in, "Kon hitia hi bongsa me hon dem?" tin aset lha tan ahi. Jin in hiche lai restaurant a thil um jouse ho chu khat khat in anen ahile lunglhai thei tapon ahi. Hitichun waiter ho jong aban ban in hiche lai muna um neh thei jouse chu aban ban ahin choi uvin, Jin vang chu alunglhai mong mong tapon. Waitress ho jong chu alunggim lheh jeng tauvin ahi. Chujouvin nungah khat ana kimun, ama min chu ahile Seng Nong ahi. Ama hi neo jongle pilthat an me hon lam kiti hi ama dinga talent, ama thepna mong mong ahi. Jin in hiche lai muna um chu 20 minutes bou ana nei tan, hiche pettah chun ameinu chun Jin in adei khat kasempeh ding ahi tin staff ho chun koiman tahsan tapoi. 20 minutes alhin masang hin Jin ding neh thei chu ahin polut peh tauvin ahi. Jin neh ding ahin tollut peh peh u chun Jin in anama kona chun angol jengin, "Ngaore, ngaore," tin atep tan ahi. Hiche atete chun ama jong alunglhai lheh jeng tan ahi. Hiche thilsem hi numei ahin, lailah a chilhum malcha lhah ho jong hi chingthei tah a kilhah ahi, ajeh chu hiche hi traditional food, pupa chondan a kihon ahi tin asei in ahi. Jin in neh thei chu adu jeh in phat chomkhat hiche lai muna umdan a neh thei ho hi neh ding tin akigel lha tan ahi. Chujouvin general manager pa ahung lut in, "Jin in adu dan dan chu bukong jo in aroh kigo leu jeng e. Ama hin thil umdan me hon lang hi ahet soh kei e," tin numeinu chu asei pha tauvin ahi. General manager pa toh numeinu akidei jeh chun general manager pa chun numeinu chu boi lheh jongle aneh ding ho akisemsah jin ahi. Hiche ho jouse chu aneh chai chai in numeinu koma, "Kikhen ta hite, nang hi kei dingin na fit poi, na gong vale," tin asei in numeinu chun, "Thamoi kaire," tin aum tan ahi. Chujouvin Jin gari parking langa ahung in ahile numeinu a gari chunga nitoh in ana jih pol in ahi. Aumdan hi numeinun hiche gari chu adongmapa ahisah dan ahi. Chuin Jin in numeinu koma aseipeh in, "Hiche kei gari ahi," tin floor number jong chu avetsah in ahile numeinu jong chu akiphat lam lheh jeng tai. Chuin numeinu in Jin koma ngaidam kithuin, "Athah bang bangin nabolpeh nange," tin asei in ahi. Chujan jan a chun numeinun ju adon kham in Jin in langa ahung phei tan ahi. Hiche pettah chun Jin in ramen hon dan a, hiche akihonna thil kilhah ho le phat lut ho hi calculate pum in ana bol in ahi. Hiche pettah chun a balcony a ipi ham khat aging in aga ven ahile numeinu jukham nu chu ana hi tan ahi. Chuin numeinu chu Jin in dalhah ding nop lou jeh chun Jin in suitcase sunga akhum in elevator sunga akoi in ahile in hetheng teni chun amun mithi hisah hon in akicha hon in apeng hon tan ahi. Ajing jing in Jin chu lock up ma aum in numeinu suitcase a ana khum jeh chun thil umdan ho chu numeinun police ho koma chun asei in ahi. Chomkhat jouvin Jin assistant pa chun Jin ahung ladoh in, Jin in numeinu koma, "Kamasan lim nan kimusah kit lou ding ahi," tin agih tan ahi. Jin in hitia asei vang chun ajing jing in akitoh kit hon in, numeinu hin chapang nu ho toh khoi sutna hin khoi ahung len in Jin chu apen in apom tan ahi. Hichun numeinu chu pung khat apeuvin aumdan hi akom lah hon a kisuhto hon ding phat le numeinu apotdohna ding ahi. Ajing jing in Jin restaurant a ahung in neh thei ho chu aban ban ahin ten ahile lunglhai jeh chun menu a umlou kisan ho ahin order tai, ahivangin numeinu in ahin sempeh in, numeinu chun hiche lai a natoh chu agei tah toh jeh chun ama jong hung lal pan tan ahi. Jin in vang hiche numeinu hin asem ahi ti ana hedoh pon ahi. Jin vang chun adu behseh chun akipah in, athilsem achaina chu aven ahile numeinu hi la lei tai tin hiche nalhah chun neh ding order tapon ahi. Chuin Jin in numeinu chu lekha ahin thot in ahin pahsa lheh jeng tan ahi. Hiche nia chun pasalpa Jin chu suitcase chungchanga thudoh anei tauvin ahi. Hiche pettah chun numeinu in ama pasalpa Jin ana hi hi ana hepha pon ahi. Hiche ahedoh phat in numeinu chu hiche lai kona jamdoh ding tin ahung kon in ahung jam in ahile swimming pool a akilelut tan ahi. Phat chomkhat jouvin Jin hotel a chun neh thei hin order pan kit tan ahi. Hiche hin order na a chun jat thum, phat, amun chule khohei dan hi ahi. Chuin numeinu in malcha thah a thah khat Jin neh ding ahin sempeh in, hichun avetsah chu ahile satlai ti hi ahi. Jin in malcha thah chu anen ahile thah asah vang chun akipapeh in ahi. Anina a ahin sem chu ahile rosemary kiti nam khat ahin jan. Shanghai a um laiya lighthouse le twikhanglen ho le thil nam ho chu ahin geldoh in ahi. Athumna a sem chu ahile vohsa le enkam kipei ding ahi. Hiche numeinu sem ho chu Jin in anen ahile aduh behseh in, chenu thilsem khohei dan hi anasa momo tin apahchan ahi. Abanin ice cream dessert tia hetna chu asem in, hiche asemna a chun ichamcham ban asempeh in, athilsepna a chun ajao ho chu ahile UK, US chule Canada ahi. Hiche aneh a kona chun pasalpa in aumna thum ho chu ahin geldoh in ahi. Hiche numeinu sem ho chu Jin in aneh jou jou chun aduh behseh jeh chun thil umdan ho, ani umna ho, thil lut ho chu numeinu koma hoisel a seichen ding tin head chief pa chu numeinu kou dingin asol in ahile, ahithei hithei lou lou tam kihelouvin, ajat jat in asei in ahile, pasalpa in numeinu thilbol ho chu agel in ahile, akipa val jeh chun akimupi dingin ahung in ahile, amu masang in numeinu chu ana jam tan ahi. Chujouvin Jin le numeinu chu bathroom a akisuto lhon tan ahi. Hichun Jin in thil nam ho a kona chun numeinu thil hon ahi ti hi ahin hedoh tan ahi. Ajing jingin pung abupina a kona chun numeinu restaurant a ana toh pet chun aga mandoh tan ahi. Chuin numeinu in thil hon chu kei kahi, kathil hon ho chu nang nani umna sa ho kakholdoh a kahon ahi tin asei in ahile, pasalpa chu akipah lheh jengin, ken kei kakihet sangin nangin nahet hi aphai tin adalha tai. Chujouvin Jin apa in phone ahin bol in, natoh kaboi behseh jin napa ti jeng jong kakilom tapoi. Hichelai hotel a phat tampi nasuhmang chu apamai e, natong ding hung kilen tin ahin sei in ahi. Ajing jingin numeinu tohna restaurant a chun ahung kit in neh ding order in ahile, head chief ho chun numeinu adammo in leave akilah e tin asei in ahile, hichelai um ho thil hon chu adulou jeh in numeinu umna langa ahung in, hiche thil aduchat ho a lut ding ho jouse chu ahin choi in numeinu chu apetai. Numeinu insung chu chop deh jeh in Jin in ahetup in amasanga anehna ding table khat ahin kido in, chujouvin numeinu in aneh ding chu ahin choipeh tai. Pasalpa masanga ahung tou chun numeinu in, kachangin ninehsah in, nang kitchen langa chen tin pasalpa numeinu chu asol tan ahi. Phat chomkhat jouvin numeinu kitchen langa panin ahung doh in ahile, Jin chu sofa chunga ana imu tan ahi. Numeinu jong ahimu thei pon, chomkhat jouvin pon ahung silpeh in ahile, pasalpa chu ahung khangdoh in, numeinu chu ahung ven ahile, alupna ana imun ahi. Ajing khovah vah jong an chom hon dingin thil ho ahin kichoi kit in, aneh jou jouvin a imu kit tan ahi. Ajing jing kit in, sofa cover na ding, anupchom na dingin pon khat ahin choi in, ajing kit a jong avon ho jong thil ho lekha ho jong ahin kichoi kit tan ahi. Numeinu chu jan sel a imu chim thei pon, pasalpa na ahai gin jeh a natohna a jong alulhun na tong jin ahi. Nilhah khat Jin le numeinu hin bu ane bom lhon in, hiche aneh lhonna ahin blowfish kiti ane lhon in, hiche aneh le hin kikham ji ahi. Hitichun amit ahung ngui panin, insunga um lhon chu goju danin agel lhon in satin akikhuh lhon tan ahi. Hitichun mari makhong samna daba wari akisa lhon in aum lhon tan ahi. Chujouvin bazar langa vah dingin ahung phei lhon in, amani gel dan a hi goju ahi, ahivanga chu goju lou ahi. Bus sunga ahung gei lhon hin pasalpa kham chu ahung phan, mihon anuisat un chu ahin gel in satin chu akhup kigon ahile, numeinu chu anom pon, aumdan hi numeinu hi kham nalai ahi. In ahung kile lhon in pasalpa in numeinu chu alupna a amutsah tan ahi. Nini nithum jouva pasalpa le numeinu kimuto lou jeh chun numeinu chu alungthei in pasalpa chu akol in ahol lelen a in ahung gei tan ahi. Pasalpa in numeinu ahung lhun lhun chun pasalpa in ama me bu le me hon ding numei khat ana kikoi chu numeinun aven ahile, Barcelona le Real Madrid danin akigel lhon in numeinu chu alunghang in gari chu ason jeng tan ahi. Ajing jing pasalpa in a me hon nu chu numeinu koma ahung in, pasalpa ding me honpeh in atile anom pon, ahin thilpeh chu asat keh in abot taltal tan ahi. Chuni jan jan in pasalpa numeinu koma ngaidam kithum dingin ahung in ahile, numeinun adal mang in ahi. Chuin pasalpa in agel in, aumbom lai hun chu agel in ahile, ahin lungsetna ahin ngai a, ama tabou ahinkhoa kimu masat pen hun ahi jeh chun alha thei tapon ahi. Ajing jing a pasalpa hotel a chun ahung in hiche lai hotel a natong ho jouse chu angahsah tai. Ajeh chu aman hiche hotel hi akichoh ding ahi. Pasalpa hin dan toh hiche hotel chu akitoh lou jeh chun hotel chu ipi ham khat a man ding atin ahi. Chujouvin pasalpa numeinu koma thu asei in ahile, numeinun ana ngaipi tapon ana dalhan ahi. Chujouvin Jin in aneh ding hon jinu koma chun, kakoma hung toh in bu nebom te atile, numeinu chun course kum 7 ahin chai jouva ahin sem ngai chu mi khat neh ding ahi jeh chun ana nom pon ahi. Khatnun pasalpa koma dalhah lhah chun numeinun pasalpa chu message ahin thot in, nang bu hon mi hon tilou kei, ima dang hiponge tin ahin thot in. Chujouvin pasalpan hiche lai mun chu adalhah ding phat chun numeinu kimupi ding atile phat in ana mano jeh chun akimupi tapon ahi. Hitichun scene ahung kikhel in pasalpa chu apa toh um bom in apa in pasalpa chu aphoh in, nang hi natohna lang business langa nalunglut poi tin aphoh in ahi. Chujouvin Jin le apan bu ana bom lhon in Jin in apa koma mi toh nakilungset kham tin adong in ahile apa in business lampang ho bou ahin dong in, hiche lampang ho business toh kimat lou ho hi imacha kabol nom poi tin asei in ahi. Pasalpa apa toh abah nom lou jeh chun next flight na Shanghai lang jon in numeinu kimupi dingin ahung tan ahi. Alangkhat langa numeinu chun pasalpa in anpeh pung chu ajoh kigon ahile apetpet in ahung ging in pasalpa um chu ahin hedoh tai. Ave lele in ahile lampi khat langa pasalpa chu ahin mun, apetpet in taxi kham in atoudoh tan ahi. Ajeh chu pasalpa hi akimupi nom lou hitan ahitai. Chuin pasalpa numeinu nungnung chu ahin jui in ahile numeinu jong uicha pum in mi tamna lah a khat in alhailut lhon in pasalpan apung chu aven ahin jui in ahile numeinu uicha chu amun. Numeinu uicha chu alhai in anung chu ahin jui in ahile mun khat a numeinu kot kikel den chu ahin mu tai. Chuin pasalpan numeinu koma, nang boubou hi kangai in ahi, nang boubou kihoupi masat ahi, nang tailou kadei um poi, tin asei in. Numeinun chupet in, kei hi ahoipen ahi, tin sei in atile pasalpan asei in, numeinu kipah lheh jeng tan ahi. Chujouvin ahung kilhon phei lhon in Jin in a apartment a ahin pui jin, nisa lhum chu hiche in a chun aum bom lhon in ave lhon tan ahi. Hitichun thusim chu ahung kichai tan ahi. Hichu thusim umdan hi ahile sum nanei a nahou laisea nadeidei nabol thei ding ahi. Thusim hi nangai nom ahile like, subscribe, share and comment ana bol u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.